Nws no muaj ntau yam yuav luag thaiv koj kev, koj kwv koj tij, koj neej koj tsaav, koj quas puj quas yawg, koj tawg ntseeg coob, koj kev muaj txag nplua nuj, txhua yam yuav luag ua ib txuj saw hlua luj luj, muab koj paav muab koj khi caw teg caw taw cas mas koj yuav nti tsis dlim li. Yog li ntawd Yashuaj txhaj has tas leej twg tsis kwv nws tus khaub lig ntoo, tus ntoo ntsaj tes nrug kuv moog, tus ntawd tsis tsim nyog ua kuv le thwj tim. Tus twg tseem muab nws nam nws txiv saib luj tshaj kuv, tus ntawd tsis tsim nyog ua kuv le thwj tim. Tus twg tseem muab nws quas puj me nyuaj saib luj tshaj kuv, tus ntawd tsis tsim nyog ua kuv le thwj tim. Yog li hov ntawd mas Yashuaj txhaj yog koj txuj sa. Peb lug ua neej nyob nuav peb Yahweh tub has tas Yahweh kom Yashuaj tsim ib puas tsaav yaam. Yashuaj tsim ib puas tsaav yaam ntawd Yashuaj tsim rua Yashuaj xwb. Mas qha rua koj lub npe Yahweh yog lub npe kws tsim ntuj tsim teb. Lub npe Yashuaj yog lub npe kws lug tuag es theej txhoj, hab yog lub npe kws lwm nub nwg yuav lug kaav lub ntuj tshab teb tshab peg suab nuav. Mas qha rua peb suav dlawg paub li hov ntawd. Mas Yahweh Yashuaj nwg yeej yog ib tug xwb, nwg tsis yog ob tug peb tug. Yog mej muaj Vaaj Leej Txiv lawm, ces muaj Vaaj Leej Tub, muaj Vaaj Leej Tub ces muaj Leej Nam, muaj Leej Nam ces yuav tsum muaj brother sister, muaj kwv tij kwv luag, muaj puj muaj yawm muaj tais, yuav coob coob. Kom Yahweh Yashuaj nwg yog tuab tug. Lub npe Yahweh yog lub npe kws tsim ntuj tsim teb, kws nwg qha rua Mauxes. Hos lub npe Yashuaj yog lub npe kws lug tuag theej txhoj. Tab sis teg num kws tsim ntuj tsim teb los Yahweh tuab leeg ua, Yahweh tsis pub ib tug neeg los ib tug dlaab lug nrug nwg ua. Teg num kws lug tuag theej tuab neeg lub txhoj los Yashuaj, Yahweh lug rov cev yug ua Yashuaj lub npe tuab neeg. Yahweh txhaj le lug tuag theej txhoj, tsis pub leej twg muaj feem mus nrug Yahweh theej peb. Yog le ib tug neeg los ib tug dlaab txhaj le khaav tsis tau tas nwg tub paab teg num os. Yog le no mas qha rua mej suav dlawg paub, rua qhov txuj kev txav txim, txuj kev txav txim mas nyob rua saab nqaj tawv, tsis yog nyob rua saab ntsuj plig na. Kom mej paub zoo le nuav, thaum ua txhuv, Adam hab Evas ob tug ua txhuv yog saab nqaj tawv lawm. Ces dlaab lug ntxag ob tug, dlaag ob tug, lug muab ob tug plhis, muab ob tug ntxeev, muab ob tug train saab nqaj tawv ces tuaj mus caj dlaab lawm. Ces dlaab tsi los yog dlaab tsim, dlaab tsi los yog dlaab tsim, toj roob hauv peg lub twg luj los yog dlaab, paag dlej twg luj los yog dlaab, dlaab tsi yog dlaab tes suav dlawg ntshai dlaab taag. Yog le dlaab tsi los cov tuab neeg tuaj caj dlaab taag, has dlaab lug nyob caj neeg tuag caj dlaab taag. Yog le Yahweh txhaj le lug rov cev lug yug ua tuab neeg saab nqaj tawv, txhaj muab txuj kev zaam txim kws Yashuaj lug qha rua saab nqaj tawv tso tseg rua huv tsev tuab neeg Hiplu, ces nwg lug mam lug tuag theej txhoj hab sawv huv moog lawm. Ces nwg txhaj le has tas, mej moog has rua tuab neeg nplaj teb kom puab lug ua kuv le thwj tim es muab puab kev cai raus dlej, kom puab tso puab le kev txhum tseg. Ces qhov nuav qha tas kom Moob tso Moob tej dlaab tej vaajtswv tseg, Nplog tso Nplog tej phab cob phab oo, tej phim xaam thev vaj das tseg, Meskas tso nwg tej nkoj tej laug tseg, Suav dlaaj Suav lab neeg nplaj teb nyag tso nyag le es peb moog quas tag koj txug Hiplu tug nkaus nkaus, es peb moog leeg yuav luag tug ua tug cawm seej, es peb moog kav xeem ua luag le citizen los yog moog ua luag le tuab neeg, moog ua Yashuaj le tuab neeg, tsis yog moog ua Hiplu tuab neeg na, moog ua Yashuaj tug tuab neeg lug ntawm kev cai raus dlej. Lwm nub Yashuaj txhaj yuav zaam koj lub txiv. Yog le hov ntawd kuas tuab neeg tsis ua le ntawd, tuab neeg ca le moog muab luag phau ntawv lug, ces nyag moog muab nyag tug vaajtswv lug rau hloov Yahweh Yashuaj lub npe, ces ca le coj luag txuj lug hov moog qha koj nam vaajtswv lub npe rua tuab neeg nplaj teb ncig toj ncig peg has tas, huj yuv, vaajtswv nim hlub hlub tuab neeg nplaj teb, Yawm Saub nim hlub hlub mas yuav muab txuj sa ib txhis rua peb Moob peb tuab neeg no mas suav dlawg niam quaj ua tsuj ua tsaug. Tab sis yog yug moog qha yug tej vaajtswv lub npe rua luag ces tsis yog moog tshaaj voo zoo ho yog moog tshaaj kev pluj kev tuag rua luag kuas luag tsis paub xwb. Yug tug kheej moog tshaaj tshaaj los yug twb tsis paub hab. Yog le mas qha rua peb suav dlawg tas koj muaj feem txhais lug kuas koj tsis muaj feem txhais npe na. Yog mej txhais npe mej hloov npe tes txhum kag le lawm, Ces lub txim nuav yog lub kws lwm nub Yahshua yeej tsi zaam hlo le thaum nwg hu ntuj hab tej lug ua tim khawv. Ces cov xib fwb ntawd lauj yog cov kws ntxeev lug, cov xib fwb ntawd lauj yog cov cuav tim khawv. Nwg txuj lug txav qab tas nwg tsim ntuj tawg rua dlaab Ntxwj Nyoog hab cov xib fwb cuav nuav ne, hab cov ntseeg cuav nuav ne. Yog le nuav mas tsim nyog suav dlawg yuav tsum tau ris le kws nyag teg dlej teg nuv. Nwg tub qha tas yog koj cog yaam twg koj tau sau yaam twg. Yog le kom ncu ntsoov has tas koj cog yaam twg tes yaam hov yuav tsum tuaj koj tau sau yaam hov. Koj cog kev txhum koj tau sau kev pluj kev tuag, koj cog kev ncaj ncees koj tau sau txuj sa. Nwg yeej qha le nuav ne. Kev ncaj ncees es ncaaj rua leej twg? Ncaaj rua Yahshua Yahweh nkaus xwb, tsi yog ncaaj rua koj tej vaajtswv ces Yahshua Yahweh yuav tsum zaam txim rua koj na. Tuab yaam koj muaj ib paab tub na, tug tub kws hlub koj tshaaj plawg hab noog koj tshaaj plawg, koj txhad le muab koj cov qub txeeg qub teg rua koj tuab tug tub hov ntawd nkaus xwb. Ua cov nam tub ntxeev sab es moog hlub lwm tug hab tsi hlub koj, koj lu lug zoo tub tsi has rua hab koj qub txeeg qub teg koj yeej tsi muab rua nwg ib zag le. Yog le mas kuv kuj hlub peb cov kws tsi tau paub taab hlo le, tab sis yog nov le kuv qha nuav ces mej cia li ntxub kuv, mej cia li tsi noog kuv has ces koj yuav tsi tau le na. Thaum kuv nyuam qhuav nov mas ua kuv txuj kev ntseeg, kuv tub yog xib fwb kag 10 xyoo nkaus nyob tim Sam Phaj xwb, ua kuv kev ntseeg mas poob ti nkaus aav, tab sis thaum kuv rov lug ua tuab zoo noog no has cav qhov kws lub npe Yahweh Yahshua hov ntawd txhais yog qhov tseeb xwb. Hov tej nam vaajtswv kws kuv has mas yog kuv qw kuv xwb, tej ntawd yog kev txhum, luab leub tej kev txhum nkaus xwb. Yog le ntawd zoo sab qhov kws peb dlim. Yog nwg nuav mej tug twg yog xaav yuav txuj sa, hu tuaj rua kuv, kuv yuav nrug mej dlaws tej kev kws mej nyuaj sab ntxhuv plawv. Thaum u kuv xaav mas kuv tas, o, Vaajtswv lauj, thaum koj hlub nyuam yaus os, nyuam yaus mas nim txom nyem npaum ub npaum nuav, nyuam yaus nyem hlub koj npaum ub npaum nuav. Tab sis qha rua mej has tas, taaj twg koj tseem yog nyuam yaus xwb, hauv luag tseem yog tug tswv xwb ces koj xob vaam yuav tau qub txeeg qub teg. Tua yaam has tas koj yog huab tais no xav, es cov kws lug ua num rua koj es luag yog tuab cov nais phoo, cov nom tswv lub lub paab teb paab chaw es rua koj nyob xwb no. Koj puas xaav tas koj nyuam tub no nyuam qhwv ntais pawj xwb no, koj ua cas hle kag koj nom huab tais rua tug yawm nais phoo kws kaav teb chaws ua ua tau hov es cas nws ua mas. Koj tsuas yog tiv hnub qub rua nws muab nyaj nws kom txaus nws moog tsev xwb, hos koj lub meej mom huab tais hab koj tej qub txeeg qub teg koj lub teb chaws, koj yuav tseg cas koj nyuam tub kws qhwv ntais pawj ho hlub koj mam muab rua xwb puas yog? Yog le hov ntawd naj nub nws nuav koj naj nub ua nyuam yaus hos tug kws koj ca sab rua tseem yog tug tswv tug tswv xwb tes tug tswv ces yeej tsi muab qub txeeg qub teg rua tug qhev ib sim neej le. Yog le kuv txhaj xaav qha rua mej has tas peb ntseeg tsi yog peb ntseeg es kom nws yog tug tswv hos peb yog nyuam yaus na. Kuv qha mej ntseeg yog ntseeg qhov tas kom peb ntseeg kom peb caj tub caj ntxhais kag, peb caj luag tub yug caj luag ntxhais yug kag, tsi yog tub puag ntxhais puag na. Mas thaum peb ua kev cai rau dlej huv lub npe Yashua taag peb coj Yahweh txuj lug tseeb lawm ces koj yog tub yug ntxhais yug, koj yug huv tug ntsuj plig rov moog ua Yahweh miv nyuas moog ua Yashua miv nyuas lawm. Ho yog has tas koj tsi kaam no ces Yashua yeej tsi yuam koj le, koj yuav tsum tau ris yaam kws koj ntshaw hov moog li. Nws yeej tsi thuaj koj hab tsi tshev koj le. Tab sis ncu ntsoov has tas tug moog tsim ntuj kaag hab tug moog tsim ntuj tawg yog Yashua na, tsi yog Vaajtswv, tsi yog Yexus, tsi yog dlaab tsi. Tuab neeg nplaj teb cov vaajtswv kws peb naj nub qhuas hov los yuav tau moog sawv tuab si ntawd rua Yashua txav txim tib si hab os. Kuv, puab yuav tsi leeg has tas puab yog tug cawm seej, puab tsi leeg has tas puab yog tug tsim ntuj tsim teb na. Ces suav dlawg ntshaw moog ntuj ceeb tsheej. Nws nuav peb cov Moob kws coj qub kev cai mas qhuab ke paaj qeeg txiv xaiv txiv qeej txiv nruas los moog taag rua ntuj ceeb tsheej tib si hab. Puab tua nyuj tua twm hlawv xyaab hlawv ntawv ntau tsi ntau mas tsi paub tas npaum le caag xaa moog rua ntuj ceeb tsheej ib si hab. Peb yog lawv dlaab moog es tsi nqaa ib nyuag nplooj ntawv kuas moog peg ntuj ceeb tsheej hab xwb. Yog le koj xaav tas koj moog txug peg ib nyuag nplooj ntawv koj tsi nqaa es luas mas tsev nyaj tsev kub mas muaj txag nplua nuj heev los koj moog ua zug luas twb tsi yuav na, es suav dlawg moog ntuj ceeb tsheej tuab ke na. Yog le mas qha rua mej tas Yashua tsi tau moog tu ntuj ceeb tsheej na. Yashua has huv nws txuj lug tas mej nyob kuv moog tu lub Yeluxalees tshab, kuv tu tav ces kuv yuav rov lug tog mej. coj mus nrog kuv nyob, kuv nyob.